Ers i fi fod yn ifanc, mae'r cerddoriaeth yn rhan fawr iawn o fy mywyd i. Mae'n had i yn dwlu ar gerddoriaeth yn yr un arddull y fi a mam. Ar ôl gadael ysgol, penderfynais i gychwyn ar gwrs BA ym mherfformio a yn ystod y cwrs cwrbet i Buddug Verona James. Mae gen i a Buddug perthynas unigryw iawn, ac mae hi'n unigryw iawn fel athrawes ganu. Mae Lloyd a fi wedi cael lot o sport. Yn y bore, ni'n gwneud qigong. Mae hynny yn chwarae'r energy. A mae llwaith mynd mas ar y trampolin a cael bach o sport fan ni. A good sticking. Dim ond gyda Buddug byddwch chi'n cael gwesg canu lle chi'n trampolinio. Dwi erioed wedi clywed y fath beth, ond mae'n gweithio, cofiwch chi. Pob un dwi'n dysgu, dwi'n teimlo bod nhw yn blentyn i fi. Dwi'n teimlo bod hynny yn anrhydedd mawr iawn. I gael bod yn bart o bywyd rhywun a bart o'i taith nhw. I fi a Buddug yn deall ein gilydd a mae'n ffantastig i cael rhywun mor gefnogol tu ôl i chi yn nhermau perfformio a chanu. Ie chi da!